1 perché state giocando in piedi così a caso amore amore siamo in fashion week non puoi fare le puzzette sapete che alle maldive ho fatto una stories dove facevo fare una puzzetta chiara per finta e abbiamo litigato perché non me l'ha voluta far caricare quindi quindi adesso farò una serie di storie dove chiara scorreggerà e adesso non si sa chi è stata delle due sali bb il riassunto della fashion week di chiara ferragne sei contenta amore ci ho messo due anni ma ce l'ho fatta nella mia opera di sabotaggio ho dovuto sposarla ci ho dovuto fare un figlio ma alla fine ce l'ho fatta farla arrivare in ritardo a una sfilata siiii non ho fatto il video quando ormai ho finito nooo going to versace with my babe gang pronti per la sfilata di versace bitch total saci bitch sono completamente saci oh bello si ma te ce vai la sfilata di versace io si te ce vai ma stai tutto saci pure te sto tutto saci che sei bro ma te ce vai la sfilata di versace non ce vai te no non ci hanno invitato raga è tutto vero mamma mia ti dico ma che fai ma che non mi invidi la sfilata di versace tutto saci nooo poteva che mi invidi la sfilata di versace tutto saci ma che stai faccio pure mutante saci oh che stai a scherzare raga sono tutto un saci ma che stanno la sfilata di versace caduta nooo ma stanno la sfilata di versace caduta ma sei proprio un cavone allora caduta nooo nooo cioè quindi standa alla sfilata co la tuta quattro collane e un fiocco in testa no no sei matto sei matto qui a l'ora non canti Ehi, oh, oh, bitch, mi sei rubato la paglietta, British, eh, oh, oh, bitch, la gang non se lo aspetta, eh, eh.